Te juju bebonlok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Te bebonlok, icche je ganno review gorongor se ganno nangan olode Mor Monot Tore Sajeyong. Ei ganno lyrics aro tuning olode Sushil Kumar Chakma, aro ganno giyede aro acting gocchede nije, te olode Dangu Sadar Chakma, jembe nahi ama singer age. Te iyot udi elung mane singer one te mane acting golo, thik age? Te ta loge mane ama feature gocche, mane acting gocche, sibe nangan olode Dangubi Solomi Chakma. Te music honna diye, music aro producer olode Dangu Amit Samma. Te ganno videography gocche olode Dangu Kero. Kero olode teyo sangadik gurinei popular, famous, te rap gan gai, mane hip hop gan gai, tar poredi videography o gore. Te tare help gocche aro Dangu Kabil Chakma. Te je je nahi ebo songe ganno no sode hamakkai gurinei siyogoi, tomare hujuli gurim, ei video bo description-ot se ganno link an di dim. Hintu views 1 bojor oye sadak no pai, just 1.5 lakh views. Thik age, ganno ekka norom age, abar jaga slow, jiun nahi mane slow music gom pan taratte mane ganno gom lagibo. Te videography sedok harap noi, dikkon dole gurinei, mane hi hoide pododi adi jadon, tar poredi tengera, bajo tengera bicche age, te ekkan scene-ot mane agun jalinei mane tara gan gar, mane actor gan gar milebo suni age, te seni je gom lage mane sade set ekka romantic scene ai. Tar poredi guitar bo use oye. Te overall je gom lagibo, slow music especially, nabile ekdom tumi jani naj mane item song naj batte ole sale tumi gom no peba, hintu je nahi atte guri mane santi mane sode oi, mane thanda jagat bujine buji gan suni sode sale ei gano tomar gom lagibo. Te jai hok, different different types gan ejana dorkar, te hoyto tumi gom peba aro, tumi sonotte ekkena check guri seyogoi. Te bebonlok, ei ganno review ani dur, judi gom peye de sale ekkena like, comment, share guri diba, ar judi channel first time ecchode tomare hujuli hamakkai gurinei subscribe guri diba, ar lak pebong next video, chakram porjonto gome thakko, bye bye, take care.